Desde la familia de TCT Perú, muy buenas noches a toda la gente maravillosa que nos están conectando a esta hermosa transmisión en vivo desde la ciudad incontrastable de Huancayo, Agrupación Takiri Perú, con el Run Run, Rubencito Ramos, Luchito de la Cruz, Johan Sente y tu amigo de siempre, Jordi Ordicha, para presentar a Liz Salomé, Jocelyn Salomé. Aquí está, Agrupación Takiri. Llegaron los carnavales. Llegaron los carnavales. Levanta la mano, levanta los brazos. ¡Jara, jara, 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 jara! A mi corazón alegre versa 2500 suspiros. A mi corazón alegre versa 2500 suspiros. Si alguna vez no has pagado, enséñame tus papeles. Si alguna vez no has pagado, demuéstrame tu recibo. Mira cómo se bailan los carnavales. Así, así, así. Carnavales, carnavales, carnavales. Y luego está la gente maravillosa de Pati. Los amigos de Pariahuanca, con cariño. ¿Acaso para que me ames te puse puñal al pecho? ¿Acaso para que me ames te puse puñal al pecho? ¿Qué te costaba decirme, Cholita, yo soy casada? ¿Qué te costaba decirme, Cholita, tengo mis Y hijos? ahora, ven, ven, para bailar, ven, ven, para gozar, ven, ven, para bailar. Carnavales. ¿Cómo se baila? Con Jocelyn Salomé y Liz Salomé. Carnavales. Amantes somos. Muchachos sinceros, trabajadores, buenos músicos. ¿Sí o no, Carlín Gutiérrez? Rubencito Ramos, Luchita de la Cruz, Johan Sante. ¡Hey! ¡Zapatear! ¡Sí! ¡Zapatea, mami, zapatea! Chuta chamanta, puchka challaypanta, mapaya wichapiruru. ¿Cómo dice? Chuta chamanta, puchka challaypanta, mapaya wichapiruru. Putaya mati sarurapuwa, paniri uchapakirqapu. Putaya mati sarurapuwa, paniri uchapakirqapu. ¿Y dónde está la gente maravillosa de mi tierra linda, Pasos? También bailamos nuestros carnavales. Eso, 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 eso. Señor teniente, willakusqayki, señor agente, quejakusqayki, señor teniente, willakusqayki, señor agente, quejakusqayki. Putaya mati sarurapuwa, chuta chamanta puchka challay. Paniri ucha sarurapuwa, llama wichapiruru chayta. Bailando y gozando están los amigos de la familia de TCT Perú, Henry Kleiderman, Elizabeth Matamoros. ¡Eso! Pásame la cervecita. Chuta chamanta puchka challaypas, llama paya wichapiruru chaypas. Chuta chamanta puchka challaypas, llama paya wichapiruru chaypas. Kuyay mamaypa regalawasqan, wayñuy taytaypa regalawasqan. Kuyay mamaypa regalawasqan, wayñuy taytaypa regalawasqan. Es la garantía y el respaldo de R Studios Internacional, del Rum Rum Rubencito Ramos. Carnavales, carnavales. Johan Sante, salud, hermano. ¡Ey! Baila, baila así. Zapateíto, mami. ¡Hey! En una fiesta te he conocido, en carnavales me he enamorado. En una fiesta te he conocido, en carnavales me he enamorado. De tu mirada me he enamorado, de tu sonrisa me he ilusionado. De tu mirada me he enamorado, de tu sonrisa me he ilusionado. Así somos los pasosinos, simpáticos, amorosos. Podemos jugar. Eso dices tú. Vamos, Salomé. Yo soy Salomé. Sentimiento para aquellos corazones. Te quiero, te adoro, tú me decías. Te quiero, te amo, tú me decías. Te quiero, te adoro, tú me decías. Te quiero, te amo, tú me decías. Después de quererme quieres olvidarme. Después de amarme quieres alejarme. Después de quererme quieres olvidarme. Después de amarme quieres alejarme. Y nos vamos a la tierra linda de Jatuspata, Surcubamba. Raúl Gutiérrez, Elisa Reginaldo, bailando, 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 bailando. ¡Us, us, us, us! No digas mentira, no hables mentira. Tú no sabes tambar sacahuacinito. No digas mentira, no hables mentira. Tú no sabes amar su cubambinito. Porque con el tiempo todo se acaba. Porque con el tiempo todo te Anunciando la cruz por las rutas del recuerdo. También baila nuestros carnavales. Watan watalla servispaykichu watan watalla waytaspaykichu waqa chisapinilla wachkanki llaki chisapinilla wachkanki watan wasaminilla wachkanki llaki chisapinilla wachkanki. Llegó con su cervecita. Llegó con su caja de torre de chelas. Kevin Gutiérrez. Ese cervecero. Imasa ñuqalla waqallachkayman haykasas ñuqalla llakillachkayman watan watalla takillachkaspay watan watalla tusullachkaspay watan watalla takillachkaspay watan watalla tusullachkaspay. ¿Y cómo están? Manuel, Simón, Elba, Rubén, Gutiérrez. Para su papito Raúl Gutiérrez, Elisa, Reginaldo. Que baile, que goce, que baile. ¡Hey! Bailando así. Sí. Y a los amigos que están en la transmisión en vivo. En que pensando de tu cariño yo me he enamorado. ¿Cómo dice? En que pensando de tu cariño yo me he enamorado. Oye. Oh, de tu cariño de hermosa cosa que no vale nada. Oh, de tu cariño de poca cosa que no vale nada. Pero qué culpa tengo yo si todas quieren conmigo, si todas me buscan, me llaman. Yo no tengo la culpa. Además son tus amigas, son tus primas. ¡Ay, ay, ay! Me he enamorado, me he ilusionado de ti todavía. Me he enamorado, me he ilusionado de ti todavía. Eres tan falso, bien mentiroso, con carita de ángel. Eres tan falso, bien mentiroso, con carita de ángel. Todo lo que se aprende por juntarme con malos amigos. nillawachkanki, llakichisaqmi nillawachkanki, waqachisaqmi nillawachkanki, llakichisaqmi nillawachkanki. Tomás Ronaldo Romero. Cañita, cañita, caña morada, cañita, cañita, caña morada, cañita morada había sido, cañita blanquita había sido, cañita morada había sido, cañita blanquita había sido. ¿Dónde están los carnavaleros? Bailando, gozando, bailando, gozando, bailando, gozando. Chaynalla doncella kallaspaykichum, chaynalla doncella kallaspaykichum, waqachisaqmi nillawachkanki, llakichisaqmi nillawachkanki, waqachisaqmi nillawachkanki, llakichisaqmi nillawachkanki. ¿Qué tal sentimiento de las carnavaleras? Jocelyn Salomé, Liz Salomé, carnavaleras. Imasa ñuqalla waqallachkayman, haykasa ñuqalla llakillachkayman, wataqa watalla takillachkaspay, wataqa watalla tusullachkaspay, wataqa watalla takillachkaspay, wataqa watalla tusullachkaspay. ¿Y cómo está? Kevin Gutiérrez, Aida Flores, por Huancayo. Para Jael Fabricio Gutiérrez Flores, el engreído de casa. ¡Hey! ¡Sí! Punta yamantita mapusakamurqani, bandirilluchata makakunimurqani, wata chakanipi kukalibrachkaqta, wata chakanipi uchuyupachkaqta. Para ti, Soledad Romero, Medina Adielito Villafuerte, carnavales, carnavales. Uy, uy, uy. Chaymi yakunanqa waqachillawachkan, chaymi yakunanqa llakichillawachkan, runapa makinman pawachakuykuspa, runapa brazonman saltachakuykuspa. Y que traigan más cervecitas. Vamos, Henry Romero. Saca tu parejita. Gánale, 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 gánale. Eso. ¡Ey! Sí. ¡Woo! Oye. ¡Y adelante! ¡Carnavaleros y carnavaleras! Aquí están los bravos muchachos. Agrupación Taquiri Perú. Rubencito Ramos. Con el respaldo de Estudios Internacionales. Laqakamuway, ratakamuway, sika wasitushallay. Laqakamuway, ratakamuway, sika wasitushallay. Nikitachay, papatachallamanga, sika wasitushallay. Kusachallay, papatachallamanga, sika wasitushallay. ¡Eso! ¡Carnavales, carnavales, carnavales! ¡Jara, jara, jara, jara! Imalaqakuyman, nakarataquyman, sika wasitushallay. Imalaqakuyman, nakarataquyman. maqasika wasitushallay. Simisapa upama imanaqakuy maqasika wasitushallay. Por favor, Jocelyn. Lisa la ve. Tranquilas, chicas, por favor, tranquilas. No sean así con Yordicha. Uwi qaraypi servichikusqaychu ñuqa indioqa. Wallpa qaraypi servichikusqaychu ñuqa indioqa. Qipaytataqmi pasakamusqachu ñuqa indioqa. Qipaytataqmi qatimuwasqachu ñuqa indioqa. ¡Eso! ¡Carnavales! ¡Una más! Yuraq chalinatapas wakallikllachatapas ruwachipuchkayki. Yuraq chalinatapas wakallikllachatapas ruwachipuchkayki. Para chayaptin, lasta chayaptin churakunaykipaq. Para chayaptin, lasta chayaptin churakunaykipaq. ¿Y cómo están? Rubén Salomé, Margarita Mendoza. Vamos, Yulisa Salomé de los Estados Unidos. Oye, Sammy Salomé. Carnavales, carnavales. Ñachu mamayki, ñachu taytayki, aquí. No te molestes. ¡Ara, ara, ara! Urquta qispini panti panti, qasata muyuni panti panti, tupani punita panti panti, enemiguywan contrapartiwan, tikuni punita panti panti, enemiguywan contrapartiwan. ¡Eso! Y nos vamos a Payahuanca a bailar los carnavales. Para mis hermanos de la capital de Lima. Tuparinay muqupi panti panti, tuparinay muqupi panti panti, dale una patada panti panti, enemiguywan contrapartita, dale una patada panti panti, enemiguyta contrapartita. Para mi amigo Ken de la Cruz, el rey de las curvas y los huecos. Llegó el solterito Boyoyonjoy. Tuparinay muqupi panti panti, tuparinay muqupi panti panti, dale una patada panti panti, enemiguyta contrapartita, dale una patada panti panti, enemiguyta contrapartita. Y el sábado 9 estamos en el local Colcabambino 2, en el gran cortapelo de Kilian Raúl Gutiérrez. Eso, eso, eso. ¡Woo! Zapatadito. Rico. ¡Ey! Tuturay, tuturay, pampapi, saynuchay, saynuchay, caballo. Tuturay, tuturay, pampapi, saynuchay, saynuchay, caballo. Sillaya, sillay, kapuway, montaya, montay, kapuway. Sillaya, sillay, kapuway, montaya, montay, kapuway. Ve, ve, para bailar. Ve, ve, para gozar. Ve, ve, para bailar. Los carnavales. Ahora pues, ahora pues. Alli caballero llakaspaqa, sillaya, sillay, kapuway. Alli caballero llakaspaqa, montaya, montay, kapuway. Sillasqa pasakunaypaq, montasqa ripukunaypaq. Sillasqa pasakunaypaq, montasqa ripukunaypaq. ¡Eso! Ya se viven los carnavales con Liz Salomé y Jocelyn Salomé. Carnavaleras, carnavaleras. Wak ladu chimpapi amanqay, kay ladu chimpapi chiwanki. Wak ladu chimpapi amanqay, kay ladu chimpapi chiwanki. Pallaylla pallar.